gayri beysin. Buna güç mü dayanır? İşte bu keşkülün içinde biriken bilgiler senin derdine derman olur. Senin neslinde cümle cihanda Osmanlılar diye anılır. Osmanlılar. Bu topraklarda yaşayan Türkleri geldikleri yere göndereceğime dair hepinizin önünde size söz veriyorum. Babam ölmeden evvel bir vasiyet bırakmış. Benim yeni bir hatun almamı ister. Yerine getireceğim. Bu defa oyun yok. Bilesin istedim. ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.